Ña yu'u ña nu cha'i kuenta ña tu va'a. Kuni ya ka ña ndra kuati, kua ña ndra kuati ña ku cha chito ta'an cha na koto cha ika ña na koto ta'an ndra nasa ku'a ntiso ma tutu, nasa ku'a nta ku ña ta kati ra ña nava ku ña kuni yi ña ka'an yi ya ta ku ña a ita a nava ku ña ka inu yi ka Juan ya ka ku ña nta ku ña kuni ya ka ña ka'an. Kuni yo dia chito yo yi. Ya ka ta ya ka chito yo na naja ku'a ntiso i naja ku'a ka'an ña nu tutu ka ña. A dia ña ta kati ña ka'an ta yo kiti ku'u yo dia. Tuvi ni ja kua'a yo ya ka ku ña chito yo na naja ntiso nu ma tutu cha'nu a. Tu va'a vii ka ra ma ta ja dia na ja dia ña ku ita ka'an yo ku raya ka'an yo ku iti ya raya yo ta yu'u ya yo ntuva'a ni ka dia ka'an i va. Yuva ma ya ta tiempo ya tuvi ma yo chito tuvi yo ja kua'a dia ya. Ta kava ti ña ta kati yo ña ka'an yo nu tata ña ta ku tutu a ta ku yu'u cha iyo ta kuiya ña na nti'a Juan ni nte'i chito nta kuiya nta fecha ku ma ña ku va'a tutu ka. Ajá. Chito nta fecha ku ña ku va'a tutu, chito nasa kuiya ma tutu ka ña vitin. Ta ika ka'an ndio naja ciento kuiya ña inti tutu ya kumi na cha va'a ka kumi ma ndra ndavi ku ra to'o ka ndio ya ku vitin ya. Ta kumi va'a ndra i ta tiempo ya ka ku ña ta vitin nte'e ndio i ta vitin chi oportunidad ña. Ña cha'an tutu yu ntuva'a ntuva'a ndio i vitin. Ta ka te chi yo xi ro ndra ni ku ho. Ña ka ku ña kumi va'a ndra i. Ña ka kumi va'a ndra i. Chi yo xi ro ndra ni ku. Va'a ndra i. Wa chito na kuiya kichi ma ka. Chito na tiempo ku ma ya ka ña ntuva'a chito ta. Ta ku yo ña mani ña ndra kuati ku yo ta ku yu'u hi chi cha yo ka ti Juan tu ni nte'i na ña cha kuiya ma tutu ka. Ta ka ni iyo yi nte'i ña na koto ña kui suplente ra to'o ña 53 ña va ka'an yu nta hora ika. Ti ña ka'an ra ma ta ja ya nu cha ku so'o yu dia ra ña ñivi kichi tinuu ku yo. Iti tika kicho ta ka iye ma nu mapa ka.